Before the national address, we had our family meeting. Nekhalatsi zami, barathubanga. Otsatse. Bana ba heso, re kgonne hore re be le dipuisano tsa rona before President Cyril Ramaphosa a bua maobane. Re ithusitse. Sesakwazi into basikhamfathane. Uve abanye bathi niyamkhumbula into ba uKing Misuzulu uke wathi nibamamele kodwa ningabeva. Avele omnye athi he will be speaking a lot of nothing. Avele omnye athi yintoni into ebhadlile sicingile into obuzayithetha. Maniqale ndithi for a change izolo he was on time. Njoba beke ixesha lika 6 o'clock. Nyani u6 o'clock yewaba nge6 o'clock. Ndiphinda ndinixelele ndithi since mosibesilindele noba uzodila nemicimbi ikubone ama burning issues into ba inoba uzathatha umcimbi onokwenza ne30 zika June. Igama elithi 30 June emlomeni wakhe akange njalo thifu. Ebethetha yena and izolo xa bekethetha ndiyarhalela ukuthi uye waba cautious. Uwabalile amagama kawathethayo izolo. Sibuyeni ndizawubuya kule enokwenza nabantu bokufika into ba uye wathini ngoba uthatshile umcimbi onokwenza nabantu bokufika kodwa akukho aphe wathatha khona i30 zika June usuku olukhulu lwethu okanye i16 zika June apho kuzabe kusisikhumbuzo se50 years since i16 zika June 1976. Uthatha umcimbi siyababona into ba ingathi ba serious ngalento nokwenza nge-digital IDs because ikhona into apho ethe khona umcimbi onokwenza nama-green ID books bayo discontinue zizophelelwa asisezusebenza but uba ngaba i-deadline zizawuphelelwa nini lo date leyo iseza confirma bebengekayiconfirm. Khona umcimbi onokwenza ne-smart ID uthe xa kasitho njalo ndakhumbula umfowethu omnyoke wathi ebona nisaphethe i-green ID book yami wathi hey yabona xa ufuna ukubona umuntu onenkani ithi qinaye ethi qhewu i-green ID wazi ba lo muntu lo unenkani. Sibuye so yumcimbi into akaye wathatha kuyo. Oh by the way South Africans, I'm pleased to confirm into yoba though ebingekho kwi-speech sakhe yena but I'm pleased to confirm into yoba ilanto nokwenza nama e-tolls ama e-tolls bafethu ascraphofu khonto nje saphinde siyixoxe nokwenza nama e-tolls apho babhubhudla khona imali benza nje incitho mali sesingayazi ba yinto babeyisukele ngani leyo yajika yabaxaka iphelile into nokwenza nama e-tolls kaphinde sixelelwe ngento nokwenza nama that one I'm pleased to confirm. Ndibuye kule. Uyangena kulo mcimbi onokwenza nabantu bokufika. He admitted uvumile uPresident Cyril Ramaphosa into yoba ngokwenene i-challenge yona sinayo enokwenza nabantu bokufika. Wanento ethi bade bahlala phansi banezivumelwano abaye bavumelana ngazo cabinet zi-ministers kezo. Indlela abazathi badile bamanage lo mcimbi onokwenza nabantu bokufika. Hayi ke into beke ithetha apho bokungo we will siza hayi wishi nje ini unento athi xa kethetha ngayo akhona mnye umuntu kuma South Africans though bevuma into baba nezi challenges onegunya eloba amise abantu ahambe ebuzana nama documents wabantu sebejika ama South Africans eyenza lonto. Kungani bona bebengayenzi because if ama South Africans ayakwazi ukuyenza bebesehlulwa yini ukuyenza. Ningalibalanga bafethu uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi uke wathi ingxaka abajongene na yinto yoba bayabamisa bafike bengenawo amaphepha bababambe bayobheka ecourt xa befike ecourt bafike bathi sisalindile Home Affairs because sebelapha eSouth Africa kungabikho ntoni into abangayenza nabo bengamapolisa. Wathi uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi abanye sebediportiwe bethathwe beswe ngapha ya xa bejika befika hayibo bayabalandela ingxaki esijongene nayo leyo. So yinto engathi njalo uPresident Cyril Ramaphosa akaye wathetha ngayo ezama ukuthi ama South Africans awanalungelo lokumisana nabantu bababuze into ba wena ingabe ulapha eSouth Africa ngokwasemthethweni na. Sibuye waqhubeka wasixelela ke ezi zinto enoba bona bathi baza zisebenzisa izistrategies zabo bathe bazodila nalento yokwaya abantu bokufika ngoba batightnisa ama borders. Waqhubeka wathi bazodila necorruption enokwenza neimmigration
abantu noba babhizi ngoba ubuqhophololo abobo. Wathi bayawathayinisha even ama-policies wethu. Wathi akhonamnye umuntu onelungelo lokuba se-South Africa ngokungekho semthethweni. I-South Africa yamkela nabani na okumele ba aze e-South Africa provided that unamaphepha. Yazi unamagama kawathethile uPresident Cyril Ramaphosa, I hope nizawakhumbula namagama. Uthe i-South Africa is the best country for immigration. Utsho ngomlomo wakhe. Uthe xa ke sitsho njalo, hayi bafethu ndabalekelwa ligazi ba enhle kulo tata uthini. Because komnye umuntu ingasounda like invitation even ngongekho se-South Africa. But nje uyamva into yoba xa kethetha yena noko uyabona i-South Africans right now zikwatile. So uyanyanzeleka ewabalile amagama xa kethetha, ngasalahleli nje amagada. So uzithethile into ezifana nezo, but nje enokwenza nosuku olukhulu akukho apha ethatshe khona. Ithini lento? Ithi hayi into zakuthi umfundisi njoba besithi bazakwenza ezo zinto waze bakhona nalapho esithi khona kuzaba khona i-designated courts ezizawuthi zidile nomcimbi wokwenza ne-immigration. Bebehlelele ntoni lonke ixesha. Waphinde futhi enye ungalibali the very same thing akayithethayo ngesona, wathi kuzaba khona ii-courts ezi-designated into bazidile nomcimbi wokwenza umzekelo ne-corruption yama-tenders na. So zonke izinto lo mzuzu waze wathi bakhona abantu abazawuqashwa into yoba bancedisane kulungiswe lo mcimbi onokwenza nabantu bokufika. So lo mzuzu ke ngoku siyayazi thina sikhula kusithiwa umfundisi ulindwa ngeculo. So lo mzuzu sizabe sibancedisa nje ngendlela esibancedisa ngazo, but singephuli imithetho kuyo yonke into esizabe siyenza. So South Africans, ndiyathanda ukunixelela into yoba laa nto ethethwe nguPresident Cyril Ramaphosa yinto nje bakhona baye batsho futhi uba ngesende nje i-audio ebengadingi nyani into yoba athi uzokwenza i-national address because ayikho into entsha akayithethile. You wish. We will set up dedicated courts to deal with immigration, to speedily support the deportation of undocumented migrants. The South African Police Service, Home Affairs, and the Department of Employment and Labor are increasing inspections, targeting companies employing undocumented foreign nationals. As part of rebuilding labor enforcement capacity, the Department of Employment and Labor has launched the phased recruitment of 10,000 inspectors for this financial year, as I announced during the State of the Nation address. We're going to increase the penalties, including imprisonment, for employers who violate our Immigration Act.